Manunta, ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Yes, hello! May kasabihan mga tugang na anuman daang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon, Basta ang pamilya nagkakasararo. kayang-kaya yan. Aldaw ng Lunes, mga tugang, sa tuyang giraray na makakaibanan na sa kuyang sulumenteng partner sa radyo. Daig iba, sexy and beautiful Ate Jen. Wow! And dito man, syempre, malilingawan ang sa tuyang kaibahan sa lumente ni Day ko lamang iniipapalit sa iba. Si Kuya A, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Partner, maray na pagkahapon sa imo. Maray na pagkahapon, partner, maray na pagkahapon sa gabos ng mga paraan tabay. Hello sa tuyang mga naghihiling sa tuyang Facebook Live mo niya na pagkahapon, DCGB News Online. Nanginginutan si Ma'am Lorna Bansuela. Ma'am Lorna, thank you so much. Sisay pa. Si John Paul Mendoza kang Tabaco City, nakatutok ng daang niya na pagkahapon. Good afternoon. Salamat, Jan Paul. Si Engineer Irish Esqueo Saminiano kag National Grid Corporation of the Philippines, maray na pagkahapon. Yes. Yes, and of course, ang mga rayaw na sa indang harong partner, pwede mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. Para po yan sa mga baliktad. Para sa mga talk and text and smart subscribers. Para man sa mga Globe and TM subscribers, 0927-3980955. Para sa tuya mga textmate dyan. Mata na. Oho, tama lang siesta. So, Grabing init, partner. Naku, ano pa? Sa hiling mo ba sa init na ini, marhay magsiesta o magmata na, tamadagog na sa programa? Habang nagsisiesta, nagdadangog sa programa. Ay. Taguro-tago pahingalo, nagduduyan-duyan. Habang kakatapos pasanakan mga ugasan, Yes. kakatapos pasanakan mga kaldero, kawali, kasirola, plato, baso, kutsara, tinidor. Nagtuturo talpian kasi kaiba si Mister, si Mrs. Nagano? Nagtuturo talpian. Ang laki na. Ano ang pigtatalpi na yan? Ulok mo na naman si Miss Angel. Turo talpi ngayon. Pag sinabi kayang talpi, si Angel, ay! Petsa 24 na partner kan bulan ng Mayo 2021 and happy birthday sa gabos sa mga nagsaselebrar kan sa indang mga kumpleanyos. Opo, happy birthday. And ang gabos mo nagsaselebrar kan sa indang wedding anniversary ang mga mag-aragom. Sana po mas maglawig pa sa inyong pag-ibahan. Correct. No? Sa mga nagbe-birthday, sige lang. Birthday lang. Dahil nagpupugol sa inyo mag-birthday. Mag-birthday kayo hanggat gusto nyo. Partner mo rin ang birthday mo? Oh, Pebrero. Kaya pala. Buhilan kang mga puso. Ay! Kamusta ang puso mo? Kamusta ang puso puso? man giraray. Puso man giraray. Ano ang puso mo? Happy, lonely, sad, or confused?
Happy. Happy. Yes, happy ta. Rayaon ng satuya mga paraan tabay. Diba? Showbiz. Siyempre, umaaraman to sana na mamatean ta lang partner na yaon sinda nakatuto ko sa tuyang programa, maugmaho na kita. Showbiz Diba? ang sa imong simbahan. Showbiz. O, maray pa ika, happy, ano. O, sige daw. So, ibang namumundo dyan. Yes. So, ibang medyo napapagal sa buhay. So, ibang medyo nalilibong sa buhay. Pero ang tangon niya na pagkahapon, kung paano da maging happy. Oo. Paano to maging maugma? Correct. Naadalan ba ang pagiging maugma, partner? Ay, sabi ninda, it's happiness is a choice da kaya. Ayun, sabi. it's a choice. Oo. So, decision ta sa aldaw na ini kung kita magiging maugma o magiging mamundo. Wala nga daw ni si Renz, pero ming happy ini. Yes. Dahil mo lamang ginamailing na namundo. Oo, Yeah. ganyan mo. Yan, pero ming happy. O Yes. sige, mataw kita ng mga tips para maging happy da atabi kita mga tugang. Yes. Oo, Mm. partner. Sabi nga ni Ibaga, sa tao kang pandemya and kadipisilan sa buhay na pinag-aagihan da po ngunyan mga parantabay, daraman giraray kang krisis, dara ka ining pandemya dahilan kan COVID-19, dapat po, data po manglingawan na kita magpasalamat manggiraray sa kung ano igwa kita. Yes, so ang apot daa, how to be happy. Paano daa kita magiging maugma? Ika partner, paano ka nagiging maugma? Nagiging maugma ako sa pag-apresyar ka mga bagay-bagay, as in kung ano ang mga yaon na sa kuyang palibot na talagang dapat tawaning panahon as in apresyaron partner. Sa ditman iyan o dakula. Very well Mabilaya. said. Very well Diba? said, candidate number 77. Lampas na subilang May kanya-kanya ba kitang happiness? Yes. Ano? Sabi nga ni, it's our choice to be happy. Pero ang kapot kan iba, paano nga yan maging happy? So, genuine na happiness in Oo. life. Gusto ko man ngaya ko maging maugma. Pero kuya, yan ata dyan, maski ngaya, piriton ko ang sa kuyang sa diri, dai ko magibo. Dahilan sa ngaya, mapagalonan sa kong pag-iisip. Dakulon nga akong Dakulaw ng pag-iisip. problema. Diba? Sabi di Blessed Monday, Kuya A and Ate Jen, Shandy po. Maray na pagkahapon sa imo, Shandy. No? So, uni na partner, dito na pagparapahalo yun, kung paano da kita magiging happy. Uni 10 ways lang ini. 10 ways on how to be happy. Paano da kita maging happy? Number 1, be grateful for what you have. Be grateful for what you have. Ano ini sa Tagalog? Oo. Sinabi ta nga ni ibaga kang kasubago partner na maging magpasalamat manggiraray kita kung ano ang mga bagay na igwa kita. Correct. Apresyaron ta. Minsan kaya partner, nagiging source kang pagiging unhappy. Anso sige kitang iling sa iba? Yes. No? Oo. Maray pa nga ya si Renz Luna, ta may bagong cellphone. Oo. Ako nga yawara. So, Correct. ang mamamatean ta, usual na mamamatean ta kaya, garo maiinggit kita, Yes. maiibog kita duman sa kung ano igwa so iba, pero daita na apresyar, so bagay na igwa kita. So, sabi digdi, be grateful for what you have. Oo. Diba? Posible man partner na day kita kontentado sa kung ano igwa kita. Diba? Maray pa nga si, may jowa. Ako ngayon wara. Ako nga yawara. Oh. Maggayon man ngaya, gwapo man ngaya, pero ano ngaya, tawara akong jowa. Baka igwang sala. Oo, baka igwang sala. 'Di ba? Baka igwang Yes. dapat ayuson. O malay mo, itong may jowa na ito, daing barkada. Yes. Ikadakulon kang barkada. Oo, tama. So, be grateful for what you have. Ha? Magpasalamat kita kung anong igwa kita. Diba? Okay. Kumbaga, minsan kaya sige talagang kumpara, no, Yes. comparison, nagiging meet sa iyang kan sa tuya na kamunduan, no? Maiinggit kita. Oo. May nag-aapod sa tuya ngunya na pagkahapon. Sige daw. We'll Okay. try to Maheras man kan sa iyong opinion. Maray na pagkahapon ang nasa linya. Go ahead po. Good afternoon. Yes, good afternoon, sir. Yes, Braka Jo, tama? Kring ko Si Kring. Oo, Kring. Kring. Ay! Mr. Kring. Long time no call, Kring. Taga saan iyan si Kring?
Taga Rapu-Rapu po. From Mhm, Rapu-Rapu. Kring, ano lamang ang samuya na maipaglilingkod sa imo? May hapot na ako, sir. Kaya Sige. Ano ang sa imong hapot? may mga biyahe na, sir, ang pasiring sa Manila ang bus. May biyahe na ba ang bus pasiring sa Manila? Iya ang Yes, sir. sa imong hapot. Ayun po. May nahiling ka na partner? Iguana partner na biyahe May Manila. biyahe na. Oo, Legazpi to Manila. Pero bako Kaipuhan pa lang- gabos. Dai pa bako pagabos. Kaipuhan lang magsunod kita sa ipigpapautob na protocols. Pighagad ang mga negative swab test o rapid test o antigen test po. So nasimbag na Kring. Yun nga po, sir. Paano kung arag sa sir na bakunahan na kay Juan po magkaswab test? Nabakunahan ka na. Yes, sir. Kay Juan po bang swab test? Yes. Oo, Kasi, iyuso iyuso pighahagad man oo, iyo giraray ang Kring. nasa protocols po, sir. Opo. And the imam po baga pigasabi partner kan Department of Health na porket na bakunahan na kita, exempted na kita sa mga protocols. Correct. Okay na Kring? Kring? Kring. Okay na? Ayun na Kring. Kamusta ka dyan, Kring, sa Rapo-Rapo? Paraman po ako sa Rapu-Rapu. Naing ka na yan Yain ka mo Kring. yan. Nasa Misibis. Wow. Oh. Mainit dyan Kring. Madurda lang baga, sir. Madurda alam dyan. Oh. Human sa na Kring? Yun man lang po, sir. Okay, sige. Thank you so much, Kring. Yaon si Kring mo yan sa Miss Ibis. Papa siram-siram ining lalaking ining ko niya na pagkahapon na ini, ha? Sige. Ayan, ha? Number 1, on how to be happy, be grateful for what you have. Number 2, paano na kita magiging maugma? Eliminate toxic people Sisiin in na your mga life. toxic people, partner. Sa mga tao na medyo nagagabatan ka, nakaibanan, nagagabatan ka, nayaon sa palibot. So, learn how to eliminate. Bako man so iwalon mo na, mali ka sa buhay ko. Lumayas Siguro ka sa buhay ko ta. iwasan ta na lang. In a nice way man kita Yes. ma-eliminate. Opo. Okay? Minsan, bata marayrahayan sa imong pangmati, makakaibanan mo siguro. So, toxic na tao. No? Oo. Pero ang pinaka-the best kani for me, tabangan ta na maging bako toxic sa tao. Pero kung iisipon ta sa diri ta, eliminate ta ang Opo. mga toxic na tao. So, Yes. nakakagabat kan sa tuyang everyday na pagbuhay-buhay. Oo, duman siguro kita mas maging aarani sa mga tawang madara sa tuwi ng good vibes, di ba, Correct. partner? So, sa paagid ka yan, mas magiging happy kita. Sabi nga ni kansarong senador, gusto ko, happy ka. Pantalo! Oho. Less care in people's opinion. So, dapat dahil pagtawan na ning sobrang halaga ang opinion kan iba. Kung ano ang satuya na ikakaugma, duman kita. Yes, oo. Diba? Decision taman giraray, partner. Yes. Although, kinukonsider Choice tama taman ng mga opinion kan Opinion, iba, oo. pero not necessarily na so gusto na sa nakan iba, iyon naman ang gigibunta, Yes. maski kita nadidipisilan. Opo. Diba? Correct. Pang-sunod, pang-apat, partner, Love yourself. Nako. may kanta baga ka ni si Justin Bieber. Ano itong kantang ito? Love yourself. Una ako Pag- kakantahon mo. Ay, pare yung suway ng busis ta ka ni. Love yourself, padabaon ta sa tuya na sa diri, pahalagahan ta sa tuya na sa diri. May kasabihan baga, da kita makakapagtao ning balaog as in kulang pagkamot sa tuyang kapwa kung daita mismo pigpapadaba sa tuyang sadiri. Yes. Diba, partner? Yes. Yes. Panglima, surround yourself with the people who's good in your mental health. Yes. No? So nakakamarahay sa tuya. Oo. So nakakapagpaulok sa tuya. Correct. So nakakatabang sa tuya. So nagtataw sa tuya ning positive vibes. Opo. So nagtataw sa tuya ning marhay na direksyon, Yes. marhay na opinion, marhay na mga suhestyon. Diba? Tama. Yan. Number 6, appreciate what you have. Yun na ini. So, tugang kang number 1. Be Yes. grateful for what you have. Appreciate what you have. So, halimbawa, igwa ka kung ano man, no?
Tawan ta halaga, apresyar ta. Especially an sa tuya na pamilya. No? Appreciate what you have. If you have your family right now, apresyaron ta sinda, iligon ta kung gura no sinda kahalaga, and then, day kita magibuki bagay na ikakamundo kan sa tuyang pamilya. Yes. Ba? Tama po yan. So, number 7, don't be jealous. Mhm. Minsan Don't talaga, be jealous. pag nagsiselos talaga kita partner, sabi nga ni kan iba, ang pagselos pag-abot sa relasyon, normal. Okay. Nagpapahiling lang yan na padaba mo sa Oh, rong tao. pagkamuot, Yes. kumbaga. Pero kung nagsiselos kita in a way na si katanhing ta may bagong auto, tapos kita dai. Okay. Pero madadagit kita naman. Yes. Tangin nagbakalbak alam ang auto. Pasalihon man ngayon. Grabe. Guro nga tiga painggit man sa nangayaw kayo. Painditon man. Una yung masakay Sa man. mga kapitbahay baga partner, diba? Una yung masakay man ako sa auto niya ngayon. Dekit ba ko kita araw kaya? Ano? Yes. So, di kita selos, ano? Di kita mainggit na igwa sa iba, kita wara, no? Opo. Malay mo, iba man ang para sa satuya. Malay mo, aeroplano, helicopter ang para sa iyo. Oo, mas the Diba? best pala so para sa iyo. Correct. Diba? Number 8, never put a grudge in your heart. Ano iyan, partner? Grudge. Ano ang grudge? Basta negative yan. Sa nag-aapot ko ano ang grudge. Never put grudge in your heart. Ano daw ang Ayun. gustong sabihin kan grudge? Ha? Sabi ni Google, a persistent feeling of ill will or resentment resulting from a past insult or injury. Ayun, feeling of resentment o kaya naman partner dagit. Di kita magtanom ki dagit sa tuyang sa diri. Diba? So, dai ka dat madagit. Oo. Dai ka sa ko Usually madagit, baga partner pag may mga na-encounter kitang tao na gari nakakapag or nakakakulog ka sa tuya. Minsan dahilan sa ginibo sa satuya, binatanom kita kidagit sa tuyang sa diri. Nagiging garo pag-iling ta sa satuyang sa diri. Garo na kita Amazona. Minsan, iyo kaya yan ang medyo mapagal sa buhay pag kita nakaakod na kitang magtanom kidagit. Usually, yun yung gustong sabihin, dahil ka da magtanom kidagit. No? Pag, usually, aram ito sa pirming dagit, Okay. anything na mahihiling ta negative para sa satuya yan. Yes, Diba? opo. Anything na mahiling ta kung kita pergorda, uy, ano naman yeso dagit sa mundo. Paano ka magiging maukma kung pirmi kitang dagit? O Yes. especially kung sa tawo. Dagit kita ta, inagawang kita ning boyfriend or girlfriend. Diba? So, dahil Okay. naman ako, dahil ko nung ano. So, minsan nagiging subjective na kita. Yes, No? oo. Dahil na kita nagiging objective sa gabos ng mga bagay-bagay. So, never put grudge in your heart. Opo. No? So, pag-arag pala ni kayan, dahil man kiibang na-affectaran, kundi kita mismo, so sa diri ta partner. Diba? Correct. Ano, Oo. dahil kita magtanom kidagit sa satuyang puso. Oo. So dapat permisa na kitang maugma. Kasi aram ta pag nagtanom kita kidagit sa satuyang puso, everything na mahihiling ta, everyone na makakasabatan ta, mamuruso talaga Yes, kita. oo. Sumalaog na dyan. So, dapat pala, tatao kita magpatawad partner. Yes. Yes. Ano? Number 8 yan, number 9 yan. Number 9, simple appreciate every simple things. Simply appreciate every simple things. Minsan, sa mga bagay na mga saradit, dito naman na may appreciate minsan. Ano? Oh, yes. Kasi we are looking for something big. Oo. Gusto ta mas dakula. Okay. Gusto tang mas dakul. So mga diit na bagay na nag-aabot sa satuya, diit na na-appreciate. Oo, dito na itong napapansin. Correct. Diba? Kasi pirmi kita, looking forward, parang pirmi kitang looking forward sa mga darakulang bagay na dapat igwa kita. Gusto ko ngayon kang latest ngayong cellphone ngayon. Yes, opo. Ano? Gusto ko ngayon ka itong latest ngayong cellphone ngayon. Ang cellphone ko ngayon, ilingan na. Oo. Oh, Garo nga yan. nag-i-stick na ngayon. Pero Oo. remember, so iba po, dahil mga cellphone. No? Yes, oo. So iba din na, pangarap ko ngayon na makakuha kay cellphone. Oo. So, gari gusto ta pirming makisabayan sa uso. Yes. Gusto ko ngayon ka itong bagong kotse. Okay. Suba ko ngayong luwas na kotse ngayon, automatic ngayon, tapos magayunon ngayon pagdarahon, magayunon ngayon ang pormada. Data na ako ko, medyo data na appreciate so kung anong igwa kita, makanuson kaya ngayon yung lunadan ko ngayon ngunyan. Oo.
Maluya na nga dumalagan. Pero so iba, dai nga ni maski bisikleta. Correct. Dai maski Yes. motor. Oo. Diba? So, learn to appreciate every simple things. Diba? Sa mga saradayot na bagay na igwa kita. Sa mga bagay na simple lang na igwa kita. Kasi dakol po ang nangangaipungunyan, dakol ang wara ngunyan sa buhay ninda. The last but not the least, always choose forgiveness, not revenge. Minsan pag nagibuhan kita, nakulugan ang satuyang puso, naapakan sa satuya na ego, ang gusto ta permi magbalos. Correct. Oo, Mailing mo revenge. ngaya mabali. Pag nailing ko ngayon, nako. Pag nahiling ko ngaya, ayan, dila sa nangaya ka ng daing latay. Oo. Mabalos nga Dahi kita matugot na dahi kita nakakabalos. Correct. Usually, araw kaya ng satuya na mga gustong mangyari. Araw ka ng gusto tang mangyari na pangil sa pangil, kamay sa kamay, ngipin sa ngipin. Bibalusan ta, bibalusan ta in a way na hanggang makontento kita. Correct. Diba? Oo. Kaya, paano kita magiging maugma kung arog ka and partner niyang nasa isip na talaga? Mabalos Yes, partner. kita. Paano kung pirang dekada na dahil kita nakakabalos? Oo. Naku, halawin grabe pala sa na gulo-gulo. panahon. Grabe sa gulo-gulo. Dahil ka talaga kaan magiging maugma. Correct. So, dapat pala, maski lamang padit-diit, di ba? Habang naghahaloy sa panahon, partner, napapatawad mo sa tawong nagkasala sa mo. Yan ang dapat na permita na ang pilion po ang magpatawad. Opo. Patawara. Patawadon ta. So, Correct. iyan na 10 bagay na yan, baloon ta i-practice sa buhay ta for us to be happy. Yes, Diba? lalo na sa loob po kang pamilya, Correct. 'di ba? Magiging magayon po ang pag-iribahan kung arog ka yan ang satuyang pagtubod, 'di ba? Sa satuyang sa diri, sa satuyang mga kaibahan sa satuyang palibot. Correct. Correct check. So sana maging maugma kita gabos, happy. And then, syempre, araw mo, pag maugman sa rong tao, partner, magiano ng bagay-bagay. Correct. Magiano ng Oo. mga- Magianon man ang pag-abot kang biyaya, partner. Yes, 'di ano? ba? Okay, sige. Okay. Sana maging happy kita sa mga masunod na aldaw at taon-taon pagbalik, maging super happy kita, no? Yes. Sa tuyang pagbabalik, partner, ini po may mga kinaaraman na sa tuyang tutukaron, may kinaaraman po ini sa mga igwaning aki na mga saradit pa. Ah? Okay. Ta usually, yaon na naman kita sa social media. Yes. Social media. Dahil nawawara po ang social media sa satuyang pagbuhay-buhay everyday. Oo po. So, kung igwa kitang aki na sa dit, igwa na ako nagkakahirling na mga nyak, aki unon pa. Igwa na ning social ng media social account. media account. Opo, tama daw po iyan. And may mga peligro ba? May peligro ba, partner, na pwede hampangon ng sarong aki pag-arog ka yan na expose na sila sa mga social media? Yes, ano. So, aaramon ta kung dapat daw baya nagibuhan ta na Yes. ning social media account ang satuya ng mga aki, even toddler pa lang sila, no? Correct. So, sa satuya pagbabalik iyan, Sige. sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga tito, yaya, sa gabos ng mga parents and guardians, aramon ta po kung ano o kung dapat ba na maglaag kita o gibuhan taning social media account ang satuya na mga chikiting. Mabalik kita, oras, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry!
magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help
protect, choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatean. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Bored ka na? Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Mga tugang partner, welcome back sa programa Yes. Usapang Pamilya. Oo, basahon tamo na partners to comment to sa toyang Facebook Live. Si Cheat Prelye Guerra, good PM. God bless. Si Sara Neo, good PM po. Greet ko lang friend ko dyan. Happy birthday to Janet Armanta Makinyana of Binitayan, Daraga. Have a nice day. Naghihiling man si Niad Esteves Laus, Charlotte Warde Laluway, G Vibe, Danmar Virgo, and si Helen Montero Regalario, maray na pagkahapon, and si Madam Gemma Arganda. Maray na pagkahapon po. Opo, and sabi man kang reaction partner digi sa tuya, good PM po sa indong duwa, asin sa mga paradangog nindo. Magayunan po ang topic nindo. Tama po ang tigisabi nindo na kung ano ang mga bagay na yaon sa to, dapat matanggap ta na, dapat maugma na kung ano ang yaon sa to. Sabi iyan kang sa toong paraan tabay 120. Yeah, thank you so much, 120. Ngunyan,
kita nagbalik naman napag-ulayan taga Subago partner kung mga maidudulot sa tuya kan social media. So dati niya na nyatong napag-ulayan kung ano ang kagayunan kan social media sa tuyang buhay. Pero ngunyan, maduman kita sa mga kaakian sa infant or syempre may kinaaraman man giraridig di sa mga magurag ta usually ang aki minsan 2 taon pa lang, 3 taon or even month pa lang ang hinaloy niya sa mundo. Igwa ng social media account. Yes. No? Pigibuhan ng social media accounts kang magurang partner. Ako nga ni minsan, so pamangkin ko niya ako, may bago na naman ining account. Pagilingan ko pa sana, 5 years old. Yes. 4 years old. Okay. So ngunyan, kung ikaw magkakaigwang aki na sa date partner, gugustuhin mo daw na iguan na siyang social media account. Para sa ko dai. Dai sa imo. Oo. No? Sa mga nag-aantabay sa tuya, sa iling nindo po, mga tugang, ano po ang gusto nindo o ano po ang sa indong opinion manong digdi sa pagibo ng mga social media account sa mga kaakian? Oo. Ha? Tama daw po iyan. Kung kamo po ang hapoton, okay ba sa indo na aki umpa, igwana po ning social media accounts? Kumbaga, medyo maselan kaya partner ang social media. No? Anything pwedeng mangyari dyan sa social media. So, igwa aning peligro na hatod sa satuyang mga aki na sa lumbod na edad, igwa na ning social media account. Igwa digding 7 rason. 7 rasones kung natada daita dapat gibuhan ning social media account ang satuya ng mga aki. So, sige, basahon ta na ini, tanganing maaraman ta na ining 7. Ano na ang pwedeng makuha o pwedeng maitaw sa tuya kan social media sa mga aki ta kung sinda akiunon pa iguan ng social media account. Digdi kita sa numero 1. Ining pignagaapod na digital kidnapping. Ayun. Igwa pala na digital kidnapping. So, dakulo ng mga sabi nga digital world na ngunyan. No? So, everything pwede nang agihon sa digital. Okay. Even pala nining kidnapping na ini. Oo. Digital kidnapping, partner. Paano daw ini nangyayari? Paano nangyayari ining digital kidnapping? Sabi digdi, delikado da ang pagpo-post ng mga litrato kan sa tuyang baby sa social media dahil inida po pwedeng gamiton sa pig-aapod na digital kidnapping. Parang may pagkahawig partner sa identity theft na nangyayari sa mga may edad na. Kung kitang mga may edad na, advance na ang edad. Oo. Pig-aapod ini na identity theft. So, nangyayari, Yes. day ko aram, sa mga pictures ko palan, Ate Jen, Oo. pinagagamit na ning sarong account, which is na bako ako, ang gigibo, gigrab lang sa mga pictures ko, and then magibo siya ning bagong account. So identity ko, so pangaran ko, so pando ko, so everyday na pinagigibo ko, nakukuha niya. Okay. And then pinagpo-post niya, pretending to be me. Oo. So, iniman da partner, digital kidnapping, halos pareho lang. Ang pagkakaiba, aki an kinuha aning identity sa paagi ning pag-grab ng mga pictures sa social media. Sabi digdi, nangyayari da ini kung kinuha ning daing pahintulot kan ibang tawo ang litrato kan sa tuya na aki na may intensyon na gamiton sa iba. Kadalasan da partner, nagpapanggap ang mga predator na ini na aki ninda. Ang aki mo, nasasabihin na may helang. Tulungan niyo naman po ako sa anak ko, may sakit po siya, ito po siya. No? So, diyan niya da ay papahiling ang sa iyang enot na intensyon. Maaga da kwarta sa publiko. Oo. May involved ng kwarta partner. Gamit ang litrato kan sa tuya na aki. Halimbawa, ika may aki kang sadit. Oo. Halimbawa, lang ini ha. May aki kang sadit, pinost mo sa social media, igwa ng mga pictures, no, igwa na siyang social media account. Ako man sa predator,
kukuhaon ko sa mga pictures mo, igagrab ko sa mga pictures mo, and then magibo ako ning sa diring account. Sasabihin ko, so aki ko po, may helam. Oo. Kay puhan niya ning tabang pinansyal. Ayun. Sa mga gusto tabi na Kaportahan ka. magtabang, isend na lang po digdi sa bank account na Yes, oo. May numerong itataw sa imo or Yes. bank accounts, 'di ba? Usually nangyayari talaga bata. Mostly talaga partner sa tuyo ang unyang puro na baga kita igwang smartphones. And talagang diin nakita nakakaliki na magibo ng social media accounts para sa tuyang mga aki, 'di ba? So, madali na pala ng pagibo ning arog ka yan na Correct. peligroso. Digital kidnapping. So, ingatan ta po uning marhay mga tugang. Ang pagibo ning social media sa satuya ng mga kaakian, especially sa ditpa. Bandua, pornografiya. Saro pa da sa nakakabahala ang maraot na epekto kan pagpo-post ng litrato kan satuya ng mga aki sa social media, ini pinag-aapod na child pornography. Dakol na da po ang mga kaso kaini. Yes, salangkaw na. Nangyayari dahil kapag kikukuadaakan na sarong tawo o kan pinag-aapod na predator ang litrato kan sa tuyang aki, tapos ilalaag dahil sa mga pinag-aapod na disturbing website o forum na konektado sa pornografiya. Di ba? Kumbaga nagiging teaser so aki. Yes. No? So, lumaog nga kamo digdi, igwa nga digdi ki arog ka ning aki pa. Medyo nakakagigil ng laman. Oo. No? So, talagang, pero dakol na dapo ang nangyari kay ini. Correct. Usually Dakol na ang mga nabibiktimang arog ka. sa mga aki, no? Specialmente sa mga kababaihan, babaeng aki. So, we should be very careful sa paggibo ng social media kay banan sa tuyo ng mga aki. 'Di ba? Pantalo, syempre, halimbawa sa mga aki ta, ginibuhan taning social media account, usually, magamit sila kaning mga smartphones. So, atab na namumulat ang mga akita sa paggamit ng mga gadgets, sa paggamit ng mga smartphone, which is, sigun sa pag-aadal partner, dakol ang negatibong epekto Yes, sa mga aki oo. na atab makaukod Sa magamit paggamit ng mga ng mga smartphones cellphone. or gadgets. Oo, distraction iyan partner sa buhay na aki pa sa naigwanan ng social media accounts. Correct. Oo, syempre, apwera duman sa pwede maapektaran ang salud ninda, syempre sabi nga ni pwede pang maapektaran ang development na Correct. tiga-apod kan sarong aki. Specialmente ang mental development and then Yes. sumata ka na. Opo. So, partner, kung ang aki atab na naggamit ng gadgets, atab na na-engage sa social media, day pa maninda aram kung anong responsibilidad. Yes, Di ba? tama. Day pa Oo. ninda aram kung ano ang sa indang limitasyon. Correct. Di ba? Kung baga nag-explore pa lang sinda Di So, pa- ang nangyayari partner, click sana sinda kiklik. Day pa masyado partner na pagkaisi kung tama ba yan pinagigibon. Correct. So, Oo. nangyayari dyan, nagkakaigwada ning online bullying. Ayun, delikado man iyan na online bullying. Midbid baga yan partner bilang cyberbullying, di ba? Diba? So, inagihan ta na ini, online bullying and cyberbullying. Sabi digdi, midbida ni bilang sarong cyberbullying sa panahon mo niyan. Ang dakol dang nakakaranas ka ng mga kaakian, bako da karaw-karaw mga tugang epekto ka ining cyberbullying sa mga biktima dahil sa ibang kaso inida nagiging dahilan kang sa indang self-harm or Suicide. Oo. Dakulong baga mga insidente na nagburutwa kad mga nakaaging panahon na ang rason partner kang pagkagadan kang sarong aki nag-suicide dahilan ta na bully, di ba? Yes, correct. No, natadaan sigin suicide ang mga kaakian. Dahil pinag-aapod na marupok ang mga emosyon kan mga kaakian. Kaya madali na sa indang maapektuhan kan mga mababasa o mahihiling nida sa internet, lalo na dahil ni kung tungkol sa inda. So, marupok pala ng mga bata. Yes. Diba? Bako sana palan kita ang marupok. Okay. Mga aki pala Panlima marurupok. kidnapping. Yes. So dakol na daa ang nakikidnap dahil sa
Siyempre, aram mo na, madali lang palipaliwanag ini, paano naglulog ang kidnapping digdi. Oho. Siyempre, every now and then, nagpo-post kita sa social Yes. media. Pero May man sinda mga, nakaabang. may stalker yan. Oo. Kung pasain na ngaya ini ngaya aki kimayaman-yaman. Diba? O, di abangan na sinda one day, magkakaigwa na kang pinag-aapon na kidnapping. Pangwalo, false marketing. Okay. Ano da ang false marketing? Ini da may pagkakahawig da sa sobrang panonood ng mga bata ng telebisyon. Diyan da tabi na araman ang iba-ibang bagay araw kan pagkaon, kawatan, iba pang mga pwedeng maging dahilan kang pagpapabakal kan aki kung ano-ano sa buhay. Pagkawiling pa lang sa mga Gusto ko man bagay-bagay. ngaya kaiyan. Diyan hindi nahihiling. Oo, maski dahil man kaipuhan. Di ba? Correct. Sa bata, pag ang aki, maganda kulong baga dyan ang mga produkto na pinagmamarket aki Oo. kasi maagad kay mama, maagad kay papa. Tama. Oo. Diba? Sa mga magurang man, nganing happy si baby, babakalan. Pero, baka man masyadong mahalaga. Yes. Diba? Ang problema bago yung partner sa online, uso man ngunyan ang scam. Pwedeng sa paagi kang mga nahihiling ninda dyan na marketing or ano man ng mga tigpapabakal, tigo-promote, pwedeng madalaga na ng aki kang scam. Diba? Correct. Maluloko. Yes. So, aki. The last but not the least, so, pinag-aapod na privacy kan aki. Oo. Paano ito partner na poon pagkamundag? Pigbabados mo pa sana pagkamundag, ano na. So, Yan ang development ka. mapagali. Ino bagal, nahiling tangon yan sa Yung Facebook. mapagali, midbid na kan bilog na mundo so Oo. aki kung kay siya na aki. Correct. No? Sikat so aki ta. Pero aputon na so aki ta. Gusto ba yan ninda na nabo-broadcast? Yes. So, nawara da so privacy kan aki. Ang sabi digdi, ang paliwanag digdi sa tuyong naguno na paliwanag. Maski da sabihon ta na aki pada ang sa tuyong mga aki, da ida mawara ang katotohanan na igwaman sindang privacy na kaipuhan na intindihon ta. Okay, puhan tang isipon. Ano man da ang ipopost sa social media habang buhay na da iya nayaon dyan. No? Maski pa buraon mo yan. So mga nakahiling ka yan, partner. Nakatatak na sa indang Nakatatak isip. na sa indang isip. Opo. Okay. Kaya dapat maging maingat pala ang sa tuyang mga nanay, tatay sa pagpo-post ni mga litrato kan sa indang aki sa social media. Dahil lang ta sabi nga ni Kuya, igwa po mga paraan tabay ning darang peligro. Correct. Tapos, dakulon po ang nasa palibutan na hindi kaaya-aya ang pag-iisip. Correct. Diba? Opo. So, dapat manggiraray ang dobleng pag-iingat. Diba, partner? So, ang apot, tama daw. Nagibuhan taning social media account ang sa tuya na mga kaakyan. Tamo na po, bahala decision man giraray yan itong mga magurang. Pasalamatan ta si Lord Disita Lorelia. Marin hapon po sa inyong duwa. Pag-relive niya sa Facebook Live. Marin Salamat hapon. po. Thank you. And si Nia Desteves Laos, maray na pagkahapon man. Salamat man Okay. po sa inyo. Sige, partner. Yan na po ang presentasyon kang programa ang Usapang Pamilya ngunyang Aldaunin Lunes. Sa lado technical, Kuya Jun Napoles, Richard sa Satuya na IT Department. Ini po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran Mapano sa Pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.